Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóbe aijja argwá beci zoruri hóbor loi házir ói giyí. Sairta añctar mazé uggwá video upload gorá giyé, beca beci zoruri hóbor. Tóbe ibá no fúni dóri ibáttu kessú hóbor no buzibá, kiyólla ibá beci related kessú hóbor asé, zoruri hóbor. Tóbe hás gorí ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde, bóle cúruttu bái onoráre hoilam de Sri Lanka dháke Iranor ekkán navy re, illa Amerikar submarine e tolottú aiyóre missile maranor zoriya, illa dhufi giyé, dhufonor zoriya, bái report mutabek, report muntú aiccé de 100 or uore mara giyé hoiyóre hoór bái. 100 or uore navy force Iranor mara giyé, Amerikar submarine or hámla gorónor zoriya, illa giyar dháke, Sri Lankar dháke, aró beca beci gáil hoiyóre 32 zonor uore gáil aró tuwai no far. Sri Lankar navy ókkole asó bout tuwat asé, Iranor force ókkol dhufi giyé goi bái. 100 or uore, 100 or uore mara giyé bái Iranor navy force Sri Lankar dháke Amerikar submarine or hámla gorónor zoriya. Ekkán dhoóñr bái sintar hóbor. Dua goríba onora. Tóbe házir ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Amerikar ze beci kimoti jaház asé, onora dekódde B-2 bomber. Tóbe Amerika hoódde kessú din baade endilla Amerikar ze B-2 bomber aibó asé, in aiyóre Iranor mazé hámla goríbolla buli, hámlare join, war ore join goríbo hoiyóre Amerikar torfóttu hoiyé. Amerikar sobse dhoóñr B-2 bomber jaház zin asé, in aiyóre Iranor mazé hámla goríbolla kessú din fore in aibó hoiyóre Amerikar torfóttu hoiyé. Tóbe házir ekkán sobse dhoóñr hóbor, Amerikar ódde bái Central Command, US Central Command officially tará torfóttu dawa gorí diyé, mane añára Israel añára duní zone miliyóre aci foijjonto añára duiyán powerful, añára duniyar sobse beci powerful dec, añára aci foijjonto illa lagatar mazé Iranor uore hámla gorát así. Iranor regime, terrorist regime bóle bái, Iran, Amerika hoódde. Iranor zibá regime asé, Supreme Leader sola dibo bóle terrorist regime bóle. Ibár uore hoódde añára duniyar sobse dhoóñr powerful duiyán dece hámla gorát así. Keén lage? Sobse dhoóñr powerful dec duiyán aci foijjonto Iranor bái zukai no fari. Buzó né? Onora ítara nize hotá, hotáttu buzi fari dibo na só. Añára duiyán sobse dhoóñr powerful dec aci foijjonto Iranor regime or uore añára hámla gorát así. En hoiyóre bái Amerikar Central Command or torfóttu hoiyé. In officially report bái. Tóbe házir Amerikar Central Command or torfóttu officially inkar goijjé de Irane zin dawa goijjé. Irane dawa goijjé de Iranor zin force ókkol mane aiccé, in Middle East ottú nela cúru óiye en hoiyóre dawa goijjé. Tóbe házir Israel or torfóttu hoódde ítara neli no aiyé, ítara hámla gorát asé en hoiyóre hoiyé lamattu onora só. Baade abar hoódde mane illa Irane mane illa kessú giya Amerikar illa giya ókkol hámla gorí mane bam félaiye en hoiyóre destroy gorí félaiye hoiyé. Te baade yíanor juab honnúa no dé, lastot hoódde añára illa Iranor Korean foijjonto ship dhufai di. Te onora binna report ot hoi félai. Ze sóore report hoiyé, fuañitta, sairta añcta minit ma upload goijjí. Yían mane onora hoi félai, biccác jañsor hotá hoi félai, Amerika yían hoiyé. Tóbe házir illa Amerika Iranor torfóttu dawa goijjé de ba. Onora binna hoilam de honnán hoilé, 100 foijjonto Amerikar force illa mara giyé hoiyóre dawa goijjé de ba. Tóbe házir Amerikar torfóttu yíanore inkar goijjé. 100 force mara no zai hoiyóre hoiyé. Buzó né? Te endilla eçe in baade Amerika nize baade dawa goijjé hoódde añára hámla, endilla hámla gorí de, Iranore endilla hámla gorí de, Iranor zin drone ókkol asé, in hoódde ehón 73% homi giyé goi. Ar ballistic missile zin asé, ino illa 86% foijjonto homi giyé goi. Mane Iranottún zedún missile asíl, zedún drone asíl, inor illa 73% ottú 86% homi giyé goi. Ar sirif ar tura tura gorí ar asé de hoiyóre bái Amerikar torfóttu dawa goijjé. Tóbe Amerika Iranor bútore zin asé, in kengori Amerika hoi fare, in bekkín misal jut hotá. Buzó né? In Amerika Central Command e dawa goijjé diya. Buzó né? Kintu uçá mara giyé hodin in no hoór. Irane hodin ore inkar gorédde, mara giyé hodin in no, hodin mara giyé in no hoór. Kessú no hoór. Iranor zin luksan óiye in hoór de. Ítattu luksan óiye de in honóttu no hoór. Ítattu inkar gorédde, Iranore inkar gorédde, ítattu sóiyi report hana diya hoitó na. Íte Iranor luksan óiye de inor hotá hoór de. Buzó né? In misal jut hotá na to. Ítara daware inkar gorí, ítara zin hoiyé inore hoór de. Tóbe arekkán házir beci zoruri hóbor. Kurdish uggwá party asé Irakor mazé. Buzó né? Kurdish party inore Amerikai hátiyar ókkol diyóre, tiya foicá ókkol diyóre, illa Irak lóti bolar. Iranor uore hámla goríbolla bóli. Tóbe ehón Amerikar torfóttu hátiyar ókkol diyóre, ítarare active gorí diye, illa Irak, illa Iranor uore hámla goríbolla. Onora só Israeli report mutabek, hás gorí Iranor ekkán report ot mallok age Kurdish zin group manúic ókkol asé, ine illa Irakor border or eçe Iranor uore hámla gorér, en hoiyóre report sáf gorí muúntu aiccé. Te muúntu aiyé baade bái hás gorí ore Iranor official or torfóttu Irakore dhomki diye, Irakor government ore hoódde, zin Kurdish party ókkol asé, tuáñra inore ki goró? Ó, só, inore eçe giya, mane eçe ki no goró fán, kessú no goró fán, en hoiyóre hoiyé. Yar baade bái Kurdish illa Irakor uggwá dhoóñr netar torfóttu hoiyé de hondilla hoilé, uggwá dua Kurdistanor zin Kurdish party asé, partyr manúic asé, uggwá dua Iranor border cross no goré, en hoiyóre bái ibar torfóttu hoiyé. Tóbe hás gorí Kurdish party zibá asé, ibá lorasora goré de hoçé en hoilé, endilla Irak, Syria, illa Turki, Iranor border elaka elóre group ibá asé. Tóbe hás gorí ore kessú report mazé hámla goijjé en hoiyóre lok fa zar. Ar illa Irakor hotá mutabek uggwá dua Kurdistanor group or manúic eçe bútore goli aiccé en no hoór. Illa Iranor border cross no goré en hoór. Kintu báin házir gorí Iranor torfóttu dómki diyé. Buijjó né? Kintu Amerikaye zibá Kurdistan ma Kurdish group asé, ibáre yar age lóti beca beci hátiyar ókkol diyé, hátiyar ókkol ehón abar diyé hoiyóre fúna zar. Abar hátiyar ókkol bóle uttú helicopter loi zaiyóre Kurdish party zibá asé, ibáre hátiyar ókkol aicá foijjonto diyat asé, engori report ókkol lok fa zar. Kiyólla Amerikaye zetót báin ziti no farer, buijjó né? Nize Israel Amerika miliyóre zetót ziti no farer, Kurdish party zibá group asé, ibáre hondilla gorí tuáñra Iranor mazé hámla goró, Iranor zibá sorkar asé, ibáre government zibá asé, ibáre bodoli félo, ibár tuáñra ki goró? Mani zito. Tuáñra eçé sorkar bano, tuáñrare añára support goijjum, Amerikaye hoódde, Israel hoódde. Tuáñra ki goró sorkar bano, tuáñra hámla goró Iranor uore. Engori báin Iranor uore hámla gorá abar ila Kurdish party rata nize no farer hísabe. Te báin házir zibá navy ship dhufai diyé, ibá ite fisóttu mari dhufai diyé, tolottú aiccé navy mazé, baade Iranor navy uttú Indiattú drill gorí Sri Lankar hañsá bái Iranot zargói. Mane yián hámla gorédde no. Eddurór mazé itará ki goijjé, tolottú submarine loi aiccé, eddurór mazé tolottú missile mariyóre Iranor navy ship asé, ziyán asé dhufai diyé, ziyán asé cóttor mara giyé. Ila ar bostu kessú tuwai no fare, 37 zonor uore gail asé. Buijjó né báin? Fisóttu gorédde hámla. Israel Amerika bái muúntu aái ziti no fare. Hamas loi ziti no fare de, no fare de, muúntu hámla gorí Hamas loi ziti no fare de. Muúntu fisóttu hámla gorí bái. Te Iran loi ziti kiyá muckil óibo, hámla gorá nizor nizor uggwá antas gorí lagaisó na. Muúntu bilkul ziti no fare bái. Amerika Israel fisóttu ziti fare de. Te báin házir ekkán sobse dhoóñr report báin, ehón dawa gorédde hondilla hoibar no báin expert ókkole. Te báin Amerikaye hoódde añára honótte endilla regime, honó uggwá sorkarore hoódde añára change gorí no fari. Misal, fura duniyar mazé honó uggwá sorkarore hoódde añára endilla uttú hawa loi hámla gorí change gorí fari de endilla bilkul nái. Totolla bóli añárattú ki gorá foribó, engori mari oinno kessú gorá foribó, noóile regime bilkul change no óibo. Iranor regime zibá asé, añára mane sirif uttú hámla gorí dile regime change no óibo. Óite fare báin, itará báin Irakor, Iranor uore ground force lamai diyé óite fare, merettún hámla goríbolla bóli kucíc gorí, nevittún hámla gorédde goré. Te báin itará sairó dhákottú gíri, kintu uore dhákottú Kurdish group asé, ibáre golai diyére Iranor báin beca beci dhoóñr hámla goríbolla bóli kucíc gorér, regime bodolibolla bóli. Kiyólla hoilé yá power uttú zibá hámla gorí bóle regime bodola no óibo gorí tará nize baze hoór báin. Te báin házir onora ziyán dekóra, yián óilde Al Jazeera report. Al Jazeera report mutabek lok faiyé de, endilla dhoóñr analyst ókkole, endilla expert ókkole hoódde mutabek Amerikaye hoódde hondilla hoilé, añára honó zagar mazé endilla sorkarore bodoli de, misal Venezuela asé, endilla alak alak zagar mazé hámla goijjé de asé, hoódde sirif uttú hámla gorí endilla añára bodoli faijjí de nái. Te etolla bóli añára Iranor mazé uttú hámla gorí zodi no faijjum, te etolla bóli añárattú ki gorá foribó, ar kessú gorá foribó hoódde sáddu. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor, zibá Hizbullah group asé, itará ibár torfóttu boyan asé, ibár torfóttu hoódde añára 15 mac foijjonto agreement mutabek añára Israelor honó ekkán kessú no gorí. 15 mac foijjonto báin, 15 mac foijjonto agreement goijjé de 2024 or mazé, e foijjonto endilla Hizbullah group honó ekkán endilla añára attack goijjé de nái, añára honó agreement báñgi de nái, agreement gorí baade, kintu Israel agreement gorí baade añárar uore endilla beca beci hámla ókkol goijjé. Beca beci hámla ókkol lattat gorát accíl. Engori báin Hizbullah group or zibá Naim Qassem asé, Secretary General, ibár torfóttu hoiben. Te báin házir hotá sói, onora yar age hoi Hizbullah group Lebanon or hámla goillé matro añí onora ki Hizbullah group agreement mana no zoriye Hizbullah group hámla no goré de aijja bout lamba time or, kintu Israel hámla goré, añí onora gaza hoi. Te báin házir ehóno Israel edde Amerika miliyóre endilla beca beci hámla goré Lebanon or mazé. Kintu báin Lebanon or zibá Hizbullah group asé, ibá active ói giyé báin, ibá ehón hámla goré, target gorí gorí onorare, zibá bina report asé ibár mazé báin, endilla mara giyé de, anodde endilla Hizbullah group rocket hámla kamiyab óiye de Israel mazé, inor babote explain goijjé, hozon mara giyé, hozon gail óiye, inor babote explain goijjé, tolla onora binar hóbor zibá asé, ibár hámakka saiba, ehón explain goríbolla somoi nái, uggwá gorí félai tolla onora ibá hámakka saibolla kucíc goríba. Te báin házir ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, endilla aicá foijjonto endilla Iranor drone asé, zin asé kamiyabir sáte endilla Bahrain or mazé hámla goré, zin kamiyabir sáte ehón Bahrain or mazé forer. Te báin zinor zoriya beca beci luksan ór Amerika de Israel, endilla Arob dece miliyóre oñsi no fare, kiyólla hoilé interceptor zin asé, zin oñsi de rocket ókkol asé, zin bilkul homi giyé, zinor zoriya beca beci hámla kamiyab ór, endilla kamiyabir sáte forer de endilla lok fa zar. Te báin házir ekkán sóbi, sóbir mazé deká de bóle rocket. Endilla buijjó né, endilla Amerikaye hámla goijjé de Iranor uore rocket. Endilla Irane, endilla missile Irane mari félai diyé báin. Onora report ziyán dekón óile Iran military monitor, tará torfóttu jari goijjé de sóbi yián. Te báin házir tará torfóttu hoiyé de endilla Amerikar missile, Amerika añárar hámla goijjé de missile añára defense system loi mari félai di félai, engori báin. Zibá ki asé? Iran asé, Iranor official military IRGC torfóttu dawa goijjé báin. Te báin házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde, zibá IRGC asé, ibár torfóttu hoiyé de, te báin házir zin Strait of Hormuz ottu jaház ókkol zadde asé, inor uore, inore Amerikaye hoódde, jaház ókkol ehón Irane bondó gorí félaiye, Amerikaye hoódde tuáñra Amerikare thiañ do, Amerikar zin navy ókkol asé, ine hoódde Strait of Hormuz ottu tanker ókkol zin asé, oil gas or tanker ókkol zin asé, ine security di no laim. Mani ze company óibo, company Amerikare thiañ dilo bóle Amerika Strait of Hormuz ottu ki goribo? Jaház ine company thiañ dile, ítara jaház inore mani tel gas loi Amerikaye mani security dóri nelaibó. En hoi hoi motolob zibá Iran IRGC group asé, tará domki diye. Iran Donald Trump ore hoódde aiyóre basá gai, en gorí hoiyé. Iran IRGC group or torfóttu hoiyé de, aiyóre basá gai, tará zañs inore tui basá gai, aiyóre en hoiyé, tará torfóttu. Iran Donald Trump ore hoiyé, Donald Trump hoiyé de basaibó buli. Tiañ diya foribó háli. Keén de kemai Saudi ore kulle dóde de. E neten, e Donald Trump maite bai duniyar mazé. Tará ham goríbo, gorók goi, faida fa foribó iyanor mazé. Tiañ fa foribó, direct faidar mazé, direct tiañ fa foribó. Buijjó niya? Ite Saudi ore areggúa kulle ya. Strait of Hormuz ze zagan asé, iyan to zañs ókkolor company loi taalluk asé, zendilla tuáñra endilla zañs ókkol tel loi nelai fariba. Tuáñra añáre tiañ do, te añára ki goijjum, añára security dim en hoiyé. Iran to de, aiyé basá gai. Donald Trump or torfóttu himmot táile en hoiyé. Tobe házir ekkán sobse dhoóñr hóbor, Amerikaye to hámla gorédde gorér, Amerika Israel e lab nozor gorá só. Illa Israel e notice ó jari gorér, alok alok zagar building ókkol, mane tuáñra e building ottu dóri zagói, añára e building or uore hámla goijjum. En hoiyóre illa notice ókkol jari gorér, só map or mazé lal tukra diyóre building ot añára hámla goijjum, ekkebar building or uore target gori hámla ókkol gorér, illa hoçé Lebanon or mazé Israel Amerika miliyóre. Tobe házir health ministry or official report mutabek kessú time age illa Israel hámla gorónor zoriya tin zon foijjonto manúic mara giyé, aró só zon foijjonto gáil óiye, en gorí rajdánor mazé, Beirut or rajdánor mazé, rajdán asé Lebanon or, iyanor uore hámla ókkol beca beci gorér Amerika, házir Israel e beci gorér, ere hono Amerika hámla no gorér, Israel e gorér de notice jari gorí beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorér, zine zine beci public ókkol mara zar, ar beca beci gáil óiye kessú time age lagatar engla raitte beca beci hámla goijjé. Tobe háziri Amerikar ziín senator ókkol asé dhoóñr dhoóñr, ítarar torfóttun illa Amerikar Donald Trump e ziín bill ókkol pass gorédde asé, iín pass no goríbolla buli, Iran hámla no goríbolla buli, illa bill pass no goríbolla buli mane kucíc goijjíl, kintu bái nakam óiye. Kucíc gorí Amerikar senator ókkol bái Donald Trump e ziín illa Congress zibá party asé, Donald Trump or opposite, honokkán decór uore hámla goillé íbattú fusár gorá foré, kintu Amerikaye Donald Trump e fusár no goré bái. Fusár no gorí tará mon monca illa Venezuelar uore hámla goijjé, zehón Iranor mazé hámla goré, to Iran to Venezuela no, ehón hálot hondilla dekér. To iyán loi mane Iran, illa Amerikar beci beci senator ókkol beca beci Donald Trump ore naforot gorí, hás gorí re illa 80% lóti maincé Donald Trump ore bilkul fosón no goré ehón Amerikar mazé. Tobe hás gorí ore Iranor torfóttu bar bar ekkán hotá juab diya foré de, yián óilde, illa fura duniyai mani tará de Amerikaye bar bar dawa gorér de Iran añárálla hotá hoibolla kucíc gorér, Iran añárálla hotá hoibolla kucíc gorér, endilla bar bar dawa gorér, kintu bái bar bar Iran inkar gorér. Añára só ekkán beci deri report aiccé de, aijja mane Iranor torfóttu de añára Amerikar loi honokkán hotá hoibolla buli añára kucíc no gorír, bilkul añára honokkán hotá hoibolla toiyar nái, honokkán hotá no hoiyó fori, ar Amerikaye ziín hotá añáráre hoódde asé, ín juab no dir añára. Mane Amerikaye ziín hotá ókkol añáráre hoódde asé, ín juab no dir, añára hotá yó no hoir. En hoiyé de bái Amerika, illa Iranor torfóttu hoiyé, Iranor torfóttu aró lamattú hoiyé de hondilla, illa añára ziín Iranor armed force ókkol asé, ítara toiyar óiya lamba jong goríbolla buli, nizore nize lamba jong goríbolla buli toiyar asé, en hoiyé de bái Amerikar torfóttu hoiyé. Sorry, Amerika hamar Iranor torfóttu hoiyé. Añára Amerikar loi hono hotá no hoir, Amerikaye hoódde ín juab no dir, añára ziín force ókkol asé, ín lamba jongolla buli toiyar asé, en hoiyé de bái Iranor torfóttu hoiyé. Tobe házir Irane honikkattú modot mañgi illa nái, ehón Amerika Israele, illa France, British, Germany, Europe decór beca beci teler, buijjó né bái, Iranor uore hámla goríbolla buli, illa Irane hámla gorí din ósibolla buli, kintu onora hoi fara, hono report or mazé asé illa lok fana zade, Irane modot mañgi din dilla bái, hono report or mazé lok fana za. Tobe házir in Shia Khomeini endilla ekkán bái motola hoi no fari. Onora uggwá andaz gorí só na bái. Aicó honikkattú ek lofzó modot mañgi din illa nái de. Honikkattú no mage aicó. Buijjó né bái, endilla hono report no, kintu Israel Amerika nizore nize beci dhoóñr powerful hoór, kintu bái fura duniyattú modot mager bái. Fura duniyare hoódde Iranor hámla gorí, Irane hámla gorí din óso, on en bout kessú hoór bái. Buijjó né? Toi kintu Iran honikkattú no mage. Toi powerful honna, super power honna, honnanore diya foribo onora hísab moto, onora ya nizore nize bafo, super power hare diya foribo. Tobe házir dhoóñr dhoóñr media ókkole ze hondilla misá hotá onora añí sóbi dahái, onora muúntu aiccé onora sai. Uore zeéñtte Raciaye 2022 or mazé Ukrainor uore hámla goijjé, tuáñra hoódde, Raciaye hoódde Ukrainore kobza gorí félaibolla buli ki goijjé? Hámla goijjé. En hoiyóre hoiba. Kobza gorí félaibolla buli hámla goijjé. Kintu hono Raciaye hoódde hon aijja 4 bosór fore jong gorédde kessú zaga kobza gorí félaiye, kiyólla hámla gorí buli hoilé dibo. Toi yíalla mató sosé bái, ete mane Lebanonor mazé hámla goijjé Israele, hoódde mane endilla cross goijjé de buli, Lebanonore cross goijjé, kintu bái Lebanonor bútore hon Amerika Israele kobza gorí félaiye borabor. Bout huddur zaga Lebanonor mazé kobza gorí félaiye, tobe kobza goijjé de no buli, cross goijjé de buli. Tobe onora bafo saiya, toi fura duniyar mazé ehón dhoóñr dhoóñr misá ókkol soler, misá report ókkol soler, dhoóñr dhoóñr hóbor zinore fura duniyai biccác gorí de asé. Hóbor inor mazé ehón misá hotá ókkol cúru goijjé, buijjó né? Zine zine misá hotá soler, toile onorattu illa dhoóñr dhoóñr report ókkol de beci zaga mazé inkar gora foribo de illa asé. Kiyólla inore beci zuri no faribo de. Ine aró misá hotá beci hoó de, kiyólla ítara hoó de ki añára kintu maincé beci sára, añára beci misá hotá hoi faijjum. En dare de. Tobe házir arekkán sobse dhoóñr sóbi onora soya. Iran hon hon zaga hamla goijjé sóbe na báiyain, hamla beca beci hótara, hamla ókkol goijjé alok alok zagar mazé onora sóbe. Israel hamla goijjé zin goijjé, Amerikar base or uore beca beci hamla ókkol goijjé Iran or torfóttu. Base in hon hon zagar mazé onora só. Ar házir Israel ot Cyprus ziyan asé, iyanot alok alok zagar mazé hamla goijjé, ei map iyan CNN er report, CNN e jari goijjé. Hamla beci hótarnak óiye, ehón zin hamla goijjé, beca beci kamiyab ór bái. Házir ehón hamla zin asé, beca beci kamiyab ór. Tarfore házir Iran or president Masoud Pezeshkian asé, íba aiyóre hoódde, Arab dec ókkolore hoódde, mane tuáñra añárar báiyain ókkol, añára bilkúl no sai tuáñrare hamla goríbolla buli, kintu añára mojbur ói giyói hamla gora fore, kiyólla gorí Amerikar base inot tuáñra añárar uore hamla ókkol gore, zine zine añárattú hamla gora fore, gorí báiyain Iran or ziba president Masoud Pezeshkian asé, íbar torfóttu hoiyé báiyain. Házir cúndor gorí nisil fán gorí hoiyé. Buijjó né báiyain, házir Iran or ziba foreign minister asé báiyain, íbaré yó Qatar or torfóttu dhomki di, mane hamla gora diba endilla, endilla, endilla hoór. Kintu Qatar hamla aijjó foijjonto gorat asé. Qatar or uore endilla Iran hamla gorat asé, dhomki dile yó Qatar e. Buijjó né báiyain, endilla hamla aijjó foijjonto gorat asé. Tó báiyain, hás gorí ore endilla Masoud Pezeshkian or torfóttu mane tuáñrare hamla goittó asé, tuáñra añár báiyain ókkol, kiyólla tuáñrattú mojburi loi hamla gora fore hoiyé báiyain. Tó báiyain, házir arekkán sobse dhoóñr hotá báiyain, iyar mazé ziyán hoó foribó yián óilde, tó báiyain, ehón Arab dec ókkolor Amerikar base or uore zin hamla ókkol Arab decor mazé báiyain, iín hás gorí ore iín order hone diyé hamla goríbolla buli. Tó báiyain, iín óilde ziba supreme leader mori giyé asé, íba order di giyé de báiyain. Ói, Irane daba goijjé de báiyain, Iran or official or torfóttu hoiyé de zin añára hamla gorí de asé alok alok zagar mazé, endilla military base ókkolor mazé, iín supreme leader añárar hoi giyé de. Ziba mari félaiyo, tuáñra supreme leader asé, íba añárar hoi giyé de. Añáre mari dóile, mane ki goródde óile, tará red line cross gorí féladde óile, añáre hamla gorí mari féladde, añáre cóhid gorí féladde óile, tuáñra iín, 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 iín bekkín goríba diya. Tuáñra supreme leader hare basiba, council member e giya gorí ore, ítara tin zon to council member e supreme leader basiba. Yar bade keén goríba, yar bade keén goríba, yar bade keén goríba. Iín bekkín mane supreme leader hoi giyé goi. Ótoba buli mane tará ehón zendilla hamla ók Iran or uore, ehón tará lagatar hamla gorat asé báiyain Arab dec ókkolor uore military base or mazé. Kiyólla Iran or supreme leader e tará eri giyé báiyain. Kintu oinno zagar mazé tó buli báiyain munafek, munafek ói zaite Iran, Israel de Amerikar hamla deki supreme leader hole houk goi. Engori báiyain tará fise zai goi báiyain ehón Iran or báiyain supreme leader or báiyain ítara inkar no gore. Supreme leader ziba asé ítara beci inkar no gore, beci mane báiyain, beci mane. Añára zendilla niki halot dekór báiyain. Endilla Amerika Israel hamla gore de time or mazé supreme leader e ziyán hoiyé de asé, hotá yián aijjó foijjonto cúndor gorí falon gorí zar báiyain. Onora dekó né falon gorí zar né no zar, falon gorí zar. Tó iín zin base or uore hamla gore de asé, supreme leader e order gorí di giyé de. Supreme leader e hoiyé de bóle báiyain nizor gale. Mane tará zodi añára cóhid, añára cóhid gorí félai dile, etó mazé tará red line cross ói zaibo goi, etó mazé tuáñra ki ki goríba, ki ki no goríba. Bekkín mane supreme leader nizor gale hoi félai, e supreme leader cóhid ói bade yó Iran or fous ókkole ar bekkúne miliyóre hotá yiánore bilkúl cúndor gorí falon gorí zar. Bilkúl honikka hotá yiánore Iran or official or torfóttun ar Iran or armed force ókkolor torfóttun Iran or honotte inkar no gorer, cúndor gorí main montor sáte ham ziyán supreme leader hoiyé yiánore kamiyabir sáte gorí zar báiyain, incállah hámaká kamiyab óibo Iran. Kiyólla hoilé Irane amiror honotte hélaf no zar báiyain. Amiror hélaf zaile hámaká nakam óibo, kintu mara zaileyó íbar order ore fura saf cúndor gorí falon gorí zar de añára nizor sóge dekír. Tó báiyain, házir Strait of Hormuz ziyán bon gorí félaiye, yián bon gorónor zoriya Cainattún beca beci illa luksan ókkolor. Tó báiyain, házir Raciar torfóttun, Raciar Putinor torfóttun hoiyé de hondilla gorí mane hóde añára mane midiyar hóde, hóde añára aijjó foijjonto hóde Racia íba ehón fura duniyar mazé tel ola. Racia yó beca beci tel nela de decor bútore. Tó báiyain, házir Raciar tel Yurope kessú loi za, kessú no loi za, kiyólla hoilé Ukraine ot hamla gorónor zoriya Raciar telor uore sanction lagai di félaiye. Tó báiyain, házir ehón Racia, Yurope sanction kúli dito sar Raciare. Ukraine ore hamla goijjé de, tó de sanction kúli dito sar de kiyólla bade. Ehón de tumi Iran ottú, Iran olla bóle tel nela fare, Racia ttú tel kinibálla Yurop dece. Yurop dece Racia ttú tel kinibálla sar. Tó báiyain, házir aijjó foijjonto kintu Racia tel ókkol no becer. Házir báiyain, illa zin beca beci gas ókkol asé, mohónga gas ókkol asé, zin duniyar mazé sobse beci Qatare nela de asé, ehón Qatare nela bon gorí félaiye. Tó báiyain, ehón zin Strait of Hormuz asé, yiánore bon gorá, ar Arab dec ókkol tel ókkol no nela, gas ókkol nela no fara, yiánor zoriya fura duniyar mazé ehón beca beci luksan ór, illa Hong Kong, illa alok alok zagar mazé, illa zin market ókkol asé, global market ókkol asé, dhoóñr dhoóñr market báiyain ehón crash ói zargói direct. Nise fori zargói, saf gorí gunari beca beci tiyan loss ókkol hár báiyain, házir kiyólla hoilé, onora tó fare gas, petrol, illa tel sára oinno honó kessú ham goitté beca beci muckil, zino zino ham bekkín bon ói zargói, beca beci luksan ókkol ór. Tó báiyain, aijja hóbor ibá eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorare last ot kessú report dahái no fari, házir añáttu report ín accíl, añáttu eddur giyan no gorí de faro. Tó báiyain, onora video share goríba, channel ore subscribe goríba, bec kom óile comment ot hoiba. Tó báiyain, házir onora video zibá banai félaiyi binna, video upload gorí félaiyi, Toi onora video ibare zer hámmakká saiba, video ibar mazé añí ze hotágin hoiyí, ze report ín muúntu aní ze explain goijjí fán, añí video ibattú ibare házar guna cúndor gorí banai ar beci dhoóñr dhoóñr report ókkolore explain goijjí. Toi onora video ibare hámmakká saiba, beci zoruri hóbor. Toi ibar mazé Amerikar torfóttu mara goijjí, zin military ókkol mari félaiye ar Amerikaye maijjé, bekkín ibar mazé dawa goijjí. Ibar mazé report ókkol sobut cúndor gorí dahái, onora video ibare hámmakká saiba. Toi video ibare onora share goriba, channel subscribe goriba, beci kom gori comment ot hoiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video ibare share gori support gori zaiba.